Haˉ loˬ, haꞈ ve viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve, bon biˇ shiˉ biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ August ha pa 25 nyi, shinˉ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 11. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 11. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ chaw hui aꞈ kehˉ dawˇ nyi puiˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ, yawˇ hui teˇ nyi le le Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'a tcuhꞈ-ehˍ behˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ciˬ cawˬ-a ve yoˬ le, awˬ hawˉ awˬ na cawˬ-a ve yoˬ. Ciˬ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yuˬ keu laˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ behˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a tcuhꞈ-ehˍ behˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yuˬ keu laˇ ve caˇ tuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaw hk'a tcuhꞈ-ehˍ maˇ behˇ leh, hehˆ dawˬ keu-a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ naˬ ve, awˬ fuiˉ k'oˍ maˇ geuˆ g'a ve pa taw k'awꞈ hpeꞈ tawˆ la ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Ca taw awˬ fuiˉ k'oˍ naˬ ve k'awꞈ hpeꞈ tawˆ la ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mawꞈ k'aw hk'aw loꞈ la ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve ciˬ chi awˬ hk'a leh hk'a tcuhꞈ-ehˍ hk'a meuˇ-ehˍ hk'a dehꞈ behˇ caˇ htaˇ-ehˍ, ngaˬ hui awˬ fuiˉ daꞈ leh chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui caˇ keu-a ve caˇ tuˬ chi hk'a lehꞈ maˇ behˇ ve pa taw, oˇ peˬ hk'aw lo loꞈ-e k'o, awˬ fuiˉ hk'a lehꞈ haˆ haˆ maˇ geuˆ g'a htaˇ, awˬ fuiˉ kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ ve aˬ shaˍ ceˬ se k'oˆ ve naˉ ne le, ngaˬ hui caˇ keu-a ve caˇ tuˬ htaꞈ haˆ haˆ geuˆ meuˇ laˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ dawˬ-a k'o kaꞈ, haˆ haˆ geuˆ na-e laˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ fuiˉ k'oˍ naˬ laˇ k'o kaꞈ, na-e tuˬ k'o naˆ tsuhˇ dawˬ-a k'o kaꞈ na-e ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo lehˬ, co ha ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh maˇ geuˆ g'a k'o, ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui ve co ha caˇ tuˬ htaꞈ hk'a tcuhꞈ-ehˍ behˇ tuˬ ve, awˬ fuiˉ maˇ g'a naˬ tuˬ ve awˬ pon, co ha caˇ tuˬ htaꞈ hk'a tcuhꞈ-ehˍ behˇ tuˬ ve awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 17, ka naˉ 11 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tiˉ maˇ heˆ. Cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ fuiˍ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi ve yoˬ ceˇ. Shu k'oˆ hkawˇ na ve, shu maˍ hkawˇ na ve, shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ maˇ bvuhꞈ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi ve. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve co ha caˇ tuˬ htaꞈ hk'a tcuhꞈ-ehˍ behˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw co ha caˇ tuˬ htaꞈ hk'a tcuhꞈ-ehˍ behˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na ve co ha caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve co ha caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, shu k'oˆ laˇ ve hkawˇ hk'a peuˬ kaꞈ nawˬ taˇ na, shu k'oˆ laˇ ve hk'a peuˬ kaꞈ nawˬ taˇ yonˍ. Shu ceuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ leh shu hk'aˇ suh g'aꞈ ve kaꞈ nawˬ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve laˇ, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ k'oˆ-a ve laˇ, cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ laˇ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ yuˬ leh g'a chaꞈ nyi g'a tehˆ nyi tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve, ngaˬ hui bon hkawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui htaꞈ na sha tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma sha tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ cawˇ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve htaꞈ maˇ te, venˇbaˆ maˇ te, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ve htaꞈ ceh tiˉ maˇ-oˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve cawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh na puiˉ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ puiˉ yaw puiˉ maˍ puiˉ jaˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh, Liꞈ hpu htaꞈ teh baˬ k'o lehˬ, chi ve lehˬ kawˆ tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ prophet hpehꞈ ve k'oˆ ve le, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve k'oˆ teh aꞈ cawˇ-a. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ ve oˇ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve laˇ, maˇ cawˬ ve laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ cawehˬ ve aꞈ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na k'o lehˬ chi lehˬ, yaꞈ-oˬ ve yoˬ, hpiˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw hk'a lehˬ bvuhꞈ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ law k'o, oˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'oˆ a ve tehꞈ ngaˬ hui shawˍ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ k'oˆ ve htaꞈ ca dawˇ k'oˆ ve, ca shawˍ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve teˇ ceuˬ yawˇ dawˇ shawˍ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, bon hkawˇ na yaꞈ e k'oˆ leh ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon hkawˇ kehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ le leuˆ yuˬ leh na puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ naˉ k'o, iˉ kaˆ awˬ uiˍ teuˇ awˬ shaˍ naˉ k'o shaˍ, iˉ kaˆ hkawˇ maˇ tawˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ maˇ naˉ k'o, iˉ kaˆ hkawˇ tawˆ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ law na laˇ, jiˬ liꞈ jawˬ liꞈ maˇ k'ai naˉ, zuhˉ ehˍ cawˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh co ha caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve pa taw, co ha caˇ tuˬ kaꞈ hk'a leh caˇ tcuhꞈ caˇ behˇ tcuhꞈ ve pa taw, zuhˇ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ loˍ ve mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve, cawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai tcuh ve kaꞈ cawˬ la ve le, bon yehˬ kaꞈ taˇ k'ai k'oˆ ve kaꞈ cawˬ la ve, yawˇ hui hkawˇ taˇ na, ngaˬ hkawˇ ceh tiˉ na k'oˆ ve kaꞈ cawˬ la ve, k'o chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na k'o, ca k'oˆ k'o maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ k'ai tuˬ k'oˆ a laˇ ceh k'o kaꞈ, oˇ ve bon yehˬ hk'aw neˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a laˇ ceh kaꞈ, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ ve bon maˍ hkawˇ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi maˇ hawˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ chi, yawˇ hui k'oˆ ve chi cawˇ ve tiˉ k'oˆ ve le, yawˇ k'oˆ ve cawˇ ve, shu k'oˆ ve maˇ cawˇ mehˍ. Yawˇ k'oˆ ve cawˇ mehˍ, shu k'oˆ ve hk'e taˇ te mehˍ k'oˆ ve, yawˇ geh yawˇ paˉ hawˬ chehˇ la, yawˇ hui awˬ moˍ hk'aw chehˇ la k'oˆ ve naˉ ne. K'o yawˇ hui chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw hpehꞈ ve, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yehˇ ve, yawˇ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, chi pa taw awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ yehˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, yawˇ hui hpawˇ lo cawˬ leh g'aˇ hteꞈ maˍ puiˉ sheˆ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon maˍ ve htaꞈ nyi sheˍ. Tcuh yaˇ g'uiˬ Pawˇluꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ ve htaꞈ nyi sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon maˍ ve htaꞈ nyi sheˍ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ca. A shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh maˍ ve sheˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na ve saˍ laꞈ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca. A shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ te. A shu yawˇ sheˍ liꞈ g'a tuˬ maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ceh tiˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ca laˇ ve saˍ laꞈ k'o lehˬ, ngaˬ hui maˇ na ve lehˬ, maˇ g'aꞈ yuˬ ve lehˬ, awˬ chawˇ maˇ meuˍ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'a kaˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve lehˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi, hk'aˬ hk'e k'ai ve le, teˇ hpaˍ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a, nawˬ hui awˬ suh ve, nawˬ hui awˬ moˍ naˉ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve, shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ leh shu htaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ leh awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ awˬ to k'o daꞈ ve htaꞈ tiˉ k'awꞈ nyi mawˬ laˇ k'o, oˇ chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a ve maˇ heˆ. Chi Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ venˇbaˆ ca ve awˬ hk'aw lo nyi mawˬ kuiˬ hpehꞈ laˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi oˇ hk'e maˇ heˆ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi yawˇ cuˉ dawˬ k'o, yawˇ cuˉ dawˬ ve hk'e awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la ve, yaˇ ehˉ hk'e cuˉ dawˬ ve htaꞈ te leh awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la shiˍ la ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh chaw mawˇ hk'e le heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve k'o hk'e le, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw g'a kaˇ ve a shu yawˇ jawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ la puiˉ la tuˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te jawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ 13, 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ g'a ve, oˇ hk'e ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo gaˬ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ oˇ hk'e te ponˬ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te maˇ ponˬ laˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a ve pa taw shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, venˇbaˆ ca ve, shu awˬ lawn maˇ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ la k'o, chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a tcuhˉ na tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ na cehˬ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon chaw hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve htaꞈ Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e yoˬ law k'o lehˬ, oˇ chi ve lehˬ cawˇ ve yoˬ, chi ve lehˬ na yuˬ cawˇ ve yoˬ, chi lehˬ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ cheˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon yaˇ kehˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ hpiˆ yonˍ yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'awꞈ gu tuˬ ve haˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ chi hpehˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le. Yonˍ hpiˆ yonˍ yaꞈ ve, cawˇ ve kaꞈ cawˇ ve tehꞈ maˇ mawˬ ve, daꞈ ve kaꞈ daꞈ ve tehꞈ maˇ mawˬ ve, mehˆ cuˉ ve shiˍ maˇ g'a ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ g'uiˬ hpehꞈ k'o, cuˇ g'uiˬ hk'e le yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ uiˍ la hk'e uiˍ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Heh ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, heh ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ hk'e le cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui caˇ tuˬ htaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw lo, oˇ peˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, hk'a tcuhˉ-ehˉ behˇ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ to awˬ pon, awˬ fuiˉ k'oˍ awˬ pon, awˬ to awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a cehˬ hk'a na g'a-ehˬ te leh, cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na yuˬ leh henˇ yuˬ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hk'a cehˬ na g'a cehˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ shaˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na shiˍ ve, na cehˬ ve, na g'a ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ leh veh k'ai jaw k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaw taˍ ve va awˬ hk'aw lo maˇ yaw leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha leuˉ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu daꞈ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nu tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ aˬ puˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ teˇ nyi ma ngaˬ hui hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ, chiˇ aꞈ hkawˇ, lawˬ hkawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ lo teˇ hinˉ nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, bon yehˬ k'ai maˇ bawˬ ve, bon yehˬ k'ai gaˇ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ jaˇ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ gaˇ jaˇ ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ leh, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve te leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ laˇ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve teˇ hkuiˉ tiˉ lawˬ, nawˬ a loˍ htaꞈ tiꞈ te k'ai chehˇ ve laˇ. Chaw pawˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ nawˬ maˇ shiˍ. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ Hkriꞈ hpu kaꞈ ha te loˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ kuiˬ lawˬ, nyi ma luˬ mehˆ g'uiˇ yaˇ kuiˬ lawˬ, teˇ hkuiˉ tiˉ g'a chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo, awˬ cawˬ nawˬ a loˍ htaꞈ tiꞈ taˇ te. G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve hk'aˬ htaˇ htawˇ, chi beuꞈ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ kaꞈ ha te loˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ a bon hk'oˆ hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ g'a chehˇ ve lehˬ mvuhˇ tiˉ peuˬ hk'e yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ htawˇ iˉ kaˆ shaꞈ hk'e yoˬ. g'a mawˬ leh mehˬ k'ai puiˉ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ bawˬ dawˬ haˍ kuiˬ lawˬ, nyi ma luˬ mehˬ g'uiˇ yaꞈ kuiˬ lawˬ, teˇ hkui tiˉ g'a chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ a loˍ htaˇ tiˉ taˇ te. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve kaꞈ htaꞈ htawˇ, chi beuꞈ awˬ yanˇ cawˇ htaˇ kaꞈ haꞈ te loˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ bawˬ dawˬ haˍ kuiˬ lawˬ, nyi ma luˬ mehˬ g'uiˇ yaꞈ kuiˬ lawˬ, teˇ hkui tiˉ g'a chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ a loˍ htaˇ tiˉ taˇ te. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve kaꞈ htaꞈ htawˇ, chi beuꞈ awˬ yanˇ cawˇ htaˇ kaꞈ haꞈ te